Ũla tũle tũmũtetheesye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwana Kyengo aĩtye atĩ, Mercy na Selo ndetheesye yu tũnena, ndi mũtwaanonĩ na nĩna stress mbingĩ. Mũtwaano wa mbee twekalanilye na mũĩmĩwa myaka 5 na nauma na syana ilĩ. Mũtwaano wa kelĩ wamina myaka 2 na nauma na kana kamwe. Katika mĩtwaano ĩsu yonthe twekalaa o na mathĩna, kũkoma tũkosanĩte, kũkita kĩla ĩvinda, kũkoma na kwĩkala tũteũneenany'a nĩw'o waĩ mwĩkalo. Ala mwĩkalaa mĩtwaanonĩ ĩyo siri nĩ kyaũ? Yu nĩngwatie ũngĩ, ĩndĩ nĩ na wia nũndũ wa experience nthũku ĩla nĩthĩĩtwe nayo mĩtwaanonĩ ĩsu ĩlĩ. Ndetheesyai Mercy na Sano. What do I do? Yu amũtheka kũtetheesya ata? Naona kwiti laughing matter. For heaven's sake. Me, I'm not laughing. For heaven's sake. Nĩkĩ nasoma va? Nĩ kyaũ wasoma vau? Nĩ ka chat nasoma va. Alafu nĩngũforwardia. Anyway. Ehe. Kaye ketheka sana mbia ntinezo mukathe. Yu Sano, eze ũnũkwatie ũngĩ wa katatũ, eh? Na ena wia, nũndũ ndesĩ vethi ata. Experience. Kavili enzi kala wĩna koka mĩtwaano ĩlĩ, zet kainai kaseo. Na yu eze nũkwatie ũngĩ na ena wia. Ndikwenda kwamba kwĩkali. Wani ekũlya, ala mwĩ mĩtwaanonĩ, siri ya kwĩkala mũtwaanonĩ nĩ myaũ? Na yu number two akatwĩa tũmũ advise on whether kũendeea na ũũ wa katatũ kana nĩsĩ, na nĩwe wĩwa asũngũ mayasya, once bitten, twice shy. Yes. Kwa hiyo ona wa mbee wavalũka, wa kelĩ wavalũka, nĩwolika ũũ wa katatũ nĩw'o vekale vaile ũsitano. Okay, ndikwenda kwamba kũmũtulya. Kana akawĩthĩa, nĩnĩsĩ mesilya ala wĩthĩa ena moe. Nũna kwĩthĩa ayona ta wa mũtino mũthũku. Nĩwĩsĩ ana ve andũ matwawa mũmalĩte. Nĩũkĩte vau. Nyungu ya I read your mind. Yeah, nĩũkĩte vau bahati. Ehe. No kwĩtha ene spirit yu ya divorce. Ehe. Ũketha ndekalany'a mũndũ nesa. Ehe. Nũndũ mona na makataanĩsya. Kwa andũ methaa na spirit yu. Na wetha na spirit yu, kũtwawa, nũtwawa, lakini ndwĩthaa wĩ kĩveti. Ũkĩtaa kwĩtha wĩ mũndũ wa kwendwa. Na ũketha ndũtwaĩka. You, yeah. As in, ũkethĩa, yani, wĩ kachumbari ka mũthemba. Yes. Ama, how do I put it? You spice somebody's life with love. Wĩ nzayu. Yeah, ũthi wĩvo nĩwendeka. No yũka. You come to spice. Na by the way, eza kĩng'etho kyu mahalĩte, nona ndena ũmĩaku. Tiwa. Rachel Zekia, right. Tiwa. Yu ũkĩtaa kũ spice. Ũkĩtaa kũ spice life ya mũndũ. Yes. Lakini ndwĩna spirit ya kũtwawa. You, Vinengo naye katika twende katika men's conference. Ehe. Tweyiwu. Mwena Kibora. Tuna Kibora. The late Kibora. Hadi umweleza. Tweyiwu kwiaka. Ukamwona ũkĩu nĩ wa mwenda biũ. Ĩĩ. Lakini ndatwaĩka. So yu ĩla tũnene ĩũlũ wa kũ spice, na tũnene ũvoo wa mũndũ mwakwetha kachumbari ka mũndũũme. Yeah. Yu saa isu kũtwĩka kachumbari, nũmwosete yu mũkekalania. Kana yo kwoo bado. Ndũnamba ũmwosa. Lakini nũndũ nũmwenda ũimwosa. Ũimwĩkalya kwaku. Ũyũka ũyĩthĩa kĩla ũkwendaa tikyo. Na ũsu nĩ wa kũthi. Pengo ndũngĩ. Ĩĩ. Yu ũũ easya mĩtwaano nĩ ĩlĩ. Wa mbee auma na syana ilĩ. Nĩwona ndekuma mana. Wa mbee auma na syana ilĩ. Na wa kelĩ auma na keva. Na keva. Kwani kũve mũtwaano wa kweli, wekalile ũu, ala wĩna kacho. Ai, aumĩte ena remix. Mũtwaano wa mbee auma na syana ilĩ, na wa kelĩ auma na kana kamwe. Yes. One thing about marriage, mwana Chengo, and by the end, my heart is bleeding as we talk. Pe mũndũ mũka ũmwe ndisĩ kana nĩwoni katika mitandao, wathi wake nĩw'aa wĩ ũthaũka mũno, wathi wĩtawa Ekueme. Oh, by the way, story isu twĩmeea kũkũkasya. Mpaka ona nyũmba twawĩkie nũndũ I love that song. I know. Personally. Nĩwĩsĩ, I listen to you. Yeah. I'm your fan. Thank you. And nĩnĩsĩ nũwendete. Can you imagine? Na ũw'o ũla andũ matekwenda ũweta. Mũndũ mũka ũũ ndanakw'a kĩkw'ũ kya Ngai, anekie kũawa nĩ mũũme. Domestic violence. Violence. Na andũ mayũneena kĩu. Nyie kĩveti nĩkĩndavisye. Andũ mayũneena kĩu, imagine. Na mũũme, for your information, nũkwatiwe. Na nĩ pastor. Ĩĩ. Na pevatwa kana, yani, atindĩaa kũmũvũa. Yes. Na you, na you can imagine, a very beautiful song. Na nũndũ wa kĩla kya andũ makasya ata, yu, nalikana story isu nũndũ wa aa matwetete syũki mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Aa mekwasya, ũkwasya katika mũtwaano wa mbee. Mainew'ana. Mayakwatĩanĩa waĩ kaũ kumangana, yani kĩndũ kyonthe kĩthũku. Yeah. Na mbaka akola, oka mũtwaanonĩ wa kelĩ. Na yethĩa the same, same thing iendeea kũkita kwĩkata. Na Nĩyo wathi ũnĩ ũyu wambũkĩa na story ya madam ũno. Nũndũ madam ũno nakwa kĩkw'ũ kya Ngai. And ĩla ngũsũanĩa, nasũanĩa ũndũ andũ matonya kwĩthĩwa manasya. Mũndũ mũka wina andũ makaĩa methoi. Nĩtũnakĩa eumaala andũ makasya ata. Kwanza, wathi wa mũthea yuka kwĩtwa, ainĩte, I cry. What? Sijui, I cry. Inati naona kĩndũ kya mũthemba ũsu kĩtrend katika TikTok. Yeah. Wathi wa mwisho ũla ũnainia ayũka. Ayũka kũkw'a nĩ wathi ũkwĩtwa sijui I cry. Nũndũ nĩtũgũgũlĩie, nĩtũthokie, nĩ na kĩveti kwakya. Nĩkyo kĩtumi ngwĩ yake. Kĩveti kĩĩ kyaku tindawete tu. I love her. Nĩ fan witũ. Kuna tindo ne? Ah, you don't disappoint me. Kuna choma. Na kuna tindo ne? Kuna disappoint me. Pole sana, sweetheart. Tindo ye ba my wife, my wife. Nĩkĩ vyũ kwasya? Aya, ĩtwamũkatwa. Ĩthe mũvũthukĩĩsya kwa ũkuvĩ mwendo kethwa kana mũkasa noma wĩ mũtati. Ona watatwa wĩ mũtangasia. Noiketheka sana mwasi. Ethwa nĩ mũndũ aiye. Wewe umejaribu sana. Wona watwaa kana watwaa nĩ mũtangasi wĩthaa wĩmbe. Saa 11. Wĩthaa ũtumĩte. Wĩthaa wĩtumĩte, lakini ũmĩsĩ nĩtũmwendete. Saa 11. Vero, boyfriend waku ti asira wĩthukĩĩsye. Ona ajaribu aũtwae. Na tu mũtisha maisha. Mũtisha maisha. Nyumbani. Ena shock absorbers. Yeah. Sya kũkũmĩthya everything. Sya ma disappointment. Ũmwe ya Maggie na Mwangi. They are good examples. They are living examples. Nzima mekine. Ai.